Fy enw I yw Isabel Bottoms a dwi yn byw yn Cemais yn rhedeg siop Cemais. Y reswm o fi wedi agor y siop yn y lle cyntaf oedd bod fi wedi gwneud lot o gwaith rhyngwladol gyda lot o bobl yn llefydd bell i ffwrdd. A ni'n teimlo dwi eisiau gwneud rhywbeth nôl adre lleol ac cymunedol. Felly i werthu lot o pethau lleol, bwyd, ond ddim jyst bwyd, hefyd fel gwasanaethu, fel troi gwallt, neu cael cyfarfod, neu gwersi, neu beth bynnag mewn un hwb. Mae yna rai fwyd sydd yn dod yn rili lleol, sef fel tu fewn Cemais, fel llysiau sydd yn tymhorol. Amser nawr, mae yna lettucen, mae yna cucumbers, courgettes, y pethau sy'n dod o garddyr sydd yn byw yn Cemais neu ddim yn bell. Mae gennym ni mil lleol, mae gennym ni llaeth a sir Benfro, so mae rai pethau'n dod o tu fewn Cymru, ond ddim o ardal y Dyfi. A wedyn lot o pig yn dod o wahanol lefydd eitha lleol, fel Aberystwyth, Cwm Ystwyth, y Dyfi, Dinas Mawddwy, Tywyn, wahanol lefydd. Ni hefyd yn gwerthu coffi sydd afal a pethau sydd yn dod o cwmnïau lleol. Bendant mae'r tirwedd yn gwneud gwahaniaeth mawr i beth sy'n cael ei tyfu neu ar gael i fi fel person sy'n rhedeg siop. So rhwng fan hyn, mae pawb yn tyfu stoc. So fel defaid neu gwartheg, jyst dim lot o llaeth yn dod o rhwng fan hyn. So mae lot o mynyddoedd, ond yn Ceredigion er enghraifft, dyn ni'n cael mwy o pysgod, mwy o llaeth, mwy o llysiau, a dyn ni angen mwy o pobl yn tyfu llysiau, ffrwythau yn ardal y Dyfi, achos yn hwnna'n rili helpu siopau bach fel ni. Dwi'n meddwl bod y tip mwyaf sy'n ni'n dweud, pan mae gen ti fix yn eich pocket, meddyliwch am lle beth ydych chi'n prynu a lle mae'r arian yna yn mynd. So, os ydych chi'n prynu o siop lleol a ti'n prynu cynnyrch lleol, wel mae'r arian yn sefyll tu fewn lle dyffryn Dyfi neu ardal Powys. A mae hwnna'n gwneud gwahaniaeth i'r economi lleol, a wedyn byddai'n dod nôl atoch chi hefyd trwy eich teuluoedd, trwy jobs mam a dad neu beth bynnag. So, lot o plant yn gallu dechrau busnesau bach felly, fel profiad newydd, a mae siopau bach yn gallu cymryd eich cynnyrch hefyd. So, os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth, wel, mae siop Cemais yn hapus i cefnogi chi, a wy'n siŵr bod yna lot o llefydd yn Machynlleth hefyd.